Siar fefe hain bhí gá le hathimirt le Loch Gamhna's Ramor Aontaithe scarúnt agus is ag Ramor Aontaithe bhí an lámh an ótar ar deireadh. A chu hinne leis Loch Gamhna an ótar agus bhíidir sa tóir ar a dríochla ceannaise sa chéile. An gcuirach a seannaid a stoplan a ruair, nó na rota Loch Gamhna a garthúta ceannaise sa chéile frisint. Ní áidir trisláán ha mantrátrta bad le ceannas Peile an Chabháin. Tá fuair an láidir round ag Loch Gamhna don Cluiche Leathcheannais sa sé Ryan McGahern atá san lína leacúil captain na fórna agus taithí idir chunta ag Ryan fa immerthirí le héadí Conor Brady, Cian Madden, Conor Madden agus Oisín Pearson. Tá rá ahrú déanta ag Ramor Aontaithe don Cluiche Leathcheannais sa agus an chéad ceanna lár parca le Enda Maguire-stig in ionad Sean Brady an tathruile i measc na dosa Adrian Cole tosnú in ionad Conor McNulty agus sé Jack Brady ag gibhir sé captain na fórna. Isteis an son ag an tús an chéad cúlína chaimsú ag Ramor Aontaithe an ceanson Ibrahim Stack agus Haran Trasnán an son ag James Bradley tús maith an son. Tá sé gur dul ar nastín Craobh agus godain an Craobh búta godernach an gábhíle agus fethe hain. Tús maith leis an chéad scóráil agus seachún a ríist slú a das ballisteach dí Páirc Kingspan brefní trach núna. Cumirt Anna Yass an son agus Oscailtí an son deislen ag hitó bloch alma déint an son agus ag a deireadh an réitir ag scuile leis an immert fhí seans maith an son cíime de ríist. Tháinig an feilisteach go fada le Oliver McChrystal ach blocháil den chéad sco an son ag Cillian Brady agus an Council Glanta. Shelf ríist ag Ramor Aontaithe agus dul chun ceann éanamh ag Conor Bradley. Tá sé dul siar ag a deireadh. Le seans ag Ben Smith. Council Ibrahim Stack agus Haran Trasnán scór maith heile. Ein ceisna go bhfuil formhór na shelf ag Ramor Aontaithe onar hosnig an cléthe agus speisiad bra sásta a bheith nuachtar agus stad seo. Leis tá spás go leor an son ag an lán tosaí sinné Oisín Pearson agus ceann díreach Haran spot a dubh. Scór a heasta gúthe ach a ríist spás an numar go tuch an son dó. Leis tá Loch Gamhna fiabhsa heile cúpla numra nús dar nó rá Craobh as i chéile búta ba bhreálathe smachta cumad ar an gcóirna feag tamlín eile agus dul ar nastín Craobh sin níos fearr. Scór maith an son ag Conor Madden. Díogar níag iad a teachtar náis agus ar cóscóir inis. Ceann Ibrahim cliste. Pasna dul ar yes agus ar cléig an deireadh go fada le Enda Maguire agus tá sé sin Haran Trasnán aige. Scór maith rivan brise Ramor Aontaithe cúlín chuna maithasa 8-7. Isteachar na fórna seo scarún Tony chéile ó tá réiteoir ag fearar cuasaí an son scuilann sé leis an immert agus Loch banistíochta an déhlína gan bheitsáach an immert ag leanúnta raig an son tá fear sínt an son agus well fuair sé son chun son cim de rís an shelf baile an son agus ag idir na cosa buinte gan cheist an son de Brian O'Connell agus tá cárta dubh tá spáint an son se cárta dubh agus well ní móna sásta a bhíidir ach cehardí gan isis ag Loch Gamhna ar feadh tamlín ag tús an dair leith agus tugann sé sin buntáist ó thaobh Ivreacha. The Ramor Aontaithe shelf inis ríiste chun ceann ag Craobh ach ag a deireadh shelf comádathe. Ibrahim sa lár tá sé dachar inis iad a clí fearsam reis a Garrett tríd a gcónaí seans an son an ceann Ibrahim agus tá cúil an son. Cúil úntaach ag a deireadh Garrett Mannion. Bhíidir a dul ó dhuine go duine fuair sé shelf an son ar imime an dí lean sé leis agus in áíire chu sé tríd ró éasca agus ar choríisiil isteach sa líontán Ramor Aontaithe chun tosaigh boutáin eile. Na seo chun ríistíad spás gan éon cheist an son agus deis ag Ramor Aontaithe ceann dul ó dhuine go duine Trasnán cúil agus ag a deireadh tá sé críochnathe sa líontán ag Jack Brady an captain ach sin fear chraige sin ná Adrian Cole cíime de ríist ruch sé agus spás ó sa chóramach agus ní léon cheist Loch Gamhna anna oscailte ní raibh sé peoch leithesach Trasnán son có fada le Brady agus cúil ihre dó ag Ramor Aontaithe nisir Dave eile tá oscailtí an son beidir agus seansar cúil an ceann son íse leisteach san angach. Ó sár cúil an son ag Seánaí Harton agus ní féidir de thuúlah an cléhanis. Iad dul scór ar scór spása sig go rimmel na Carnóige agus Harton le hilling anna dhéir isteach Harton cúil bára. Bhearna sin leide a ríist. Is gach shelf chótáach ag an stad an cléthe.
Chulín idir na fórnanta I bar Kingspan Breffni. Deisiríist Bauthán eile ag Ramor Aontaithe Council lena Goran Coristeach ag Garrett Mannion agus Chulín Luke agus náisiad an cléige. Sinné an adógéirigh séite an réiteoir Pat Clark agus well tá siad Harvest sásta Ramor Aontaithe ar náisisin san cléige canis 2-10 go siúd héna héindeag ag Loch Gamhna. Listen, we didn't expect anything last year. Coming, they going to 3 in a row second county champions, and you know, you have to say that Gowna put on the best version of themselves this year. So we had to go to the well today, and we had to, you know, dig out a massive performance to take them down. So we're absolutely thrilled. Well, I suppose the priority here would be just to rest up over the next day and get a good recovery session maybe tomorrow. No, with 2 weeks now we prepare. Obviously we respect Craobh. You know, they're going to be another big challenge, but you know we'll prepare as we normally do, and we'll look forward to the next 2 weeks.